Ayo betul lah. Nah, ya, jangan liwat lagi. Udah, lu balik kan. Duh, kenapa, Jang? Nah, mana yang ada urusan? Apa ada aku ni? Saya mau mencikut ah. Tuh kan ada. Tuh, anjir. Wih. Tuh. Tuh, hilang. Biarku sih. Tuh, dulu ayo napis. Sekencang. Kenapa, Wil? Jangan cerubuk dulu. Abang dah dekat. Kenapa? Dia cian deh. Tong pelayan itu lagi. Eh, dua pelayan kerjaan ni tengah cepat, cai, ditu tenget. Ada begah makhluk halus ditu, cekelidang nyan cian. Eh, takut gue, takut, takut. Tapi bohong. Oh. Kadang nu cerik gimana jadi dada. Nah, kalau apa, cai, lalu beli tanggung jawab, nah. Nah. Wih, serem gue. Tenang deh, cai mau ngajak gibah. Dan yang ngadep ke kendo. Mana aku ada ke kene? Waduh gue. Deh, deh, sini kamu. Ayo. Serem, Cé. Tenang, Cé, Bang ajak gibah. Kayu deh. Keli dah lah. Lah, tapi badi nih. Nah, ibu keli. Nah, ibu. Satu, dua, tiga, empat. Dia gunung kene. Ibarat mengejar ini. Dia gunung kene. Semua ini. Hilang tuh gunungnya. Udah, udah, udah. Ini kan jadi deh. Kelidan, gunung hilang, tepuk sandal dua. Duh, sekarang bisa hilang. Ini kene ini jadi. Kelidan pelan ini. Pis borai beli dia mau pelayan dini. Nak celagin tuh tengah penghuni begah. Siapa tahu ah? Tuh nak borain gun gun. Udah pelan dini mati gun. Si jadi pengkung jani pis. Ada medem pada kubur pelayan kan hilang jo jani ya pis. Sana liban, cuci mana sana liban ni? Cuci di mana ni? Kita nanya ni beli, gunung bilang ini. Sekawak mau bilang kene, be. Yang ayo bisa kelidang oh. Ada yang sapam itu kemali-kemali aing. Sapam alam gaib. Beli gede ale lah. Yo dua kebagian alam gaib yo. Alah. Aduh. Itu beli gede. Lah, lah. Maling apa kucing? Deh. Eh, ya, ngeken. Sudah gunung bilang mau di plan berbeda dengan itu. Jo. Tuh, ditu di Telaga nang kada tuh. Ih, beli ngorahin tuh ya, ya. Dong pelayan kali jani ditu tenget. Boren, kira gitu, gugun aing jak né pada. Ini kéngkén. Nah, tuh bertujuan dia maya apa ubah nih tuh. Mantep, Po. Langka nih, kan. Ih, kéngkén langka apa sama? Uyah. Ada, alung, alung ya tuh. Kadang uyah biasa. Tuh, uyah apa? Mesti yadem-yadem apa? Apa ya? Obat gondong. Kalau orang pun. Masa kawang itu? Ih, kawang ya. Tuh di pohon. Aduh. Deh, kok ini dewa? Dini duit yang suka ada. Nah, ada yang mana? Mama jangan. Déh, Déh. Né, Déh. Nah, iya, Bu. Yang manis. Mula langka ya dini. Manis itu. Kintu-kintu beri nyawa obat. Terus kayak gimana ini? Ya sambang digagai. Lah, lah. Nah, ada. Tuh, ngene nih. Mana Gunggun? Jual aku. Ya. Gunggun. Aduh, kenapa, Cian? Kenapa, kenapa kingkil ada ibu dengan kuisi? Ih, saya ada masalah. Ini. Cie, kuisi. Ngingkin di WC. Mujuk. Tuh kan alin, cai. Kening aku ya kayak masuk. Kadang cik mau medi, cai. Itu di WC.